Josh, make that head sound, baby. Josh, make that head sound. Bredda, yuh see one toothbrush yah so? Yuh sure? Yuh sure? Yuh sure? Mi think wi have more toothbrush fi clean mi toilet. Oh, no, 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 no. More toothbrush fi clean mi toilet. Subscribe. Father God, Father God, forgive mi fi all a sins dem weh mi do, fi all a thief dem. Mi nah ask yuh fi nothing right now, Father God. Like, even though last year December still, mi ask yuh fi a Clarks yuh did give mi, but mi nuh complain. Eh? Because a year deh, mi thief Sanjay shoes, so mi did have something fi wear. Mi nuh bad, man. Mi accept dat. Mi accept dat. But God, it's like badness nah reach mi. Badness nah reach mi. Eh? Look pon mi stomach. Look pon mi stomach. Eh? Father God, from one year mi a hold out. Mi nuh even pray fi nothing again. But likkle money dat do good still. Eh? Never mind. But likkle money dat do good still. Eh? Well, like, I took that something true. I took that something true. Subscribe. So yes, guys, before di video start, mi need yuh fi like, share, comment, and subscribe. And guys, please turn on post notification, because unu nah turn on di post notification fi di post notification post dem. Enjoy this video, guys. Yes, sir. Which national hero is on the $20 bill? On the $20 bill. Sir, Nanny. Oh my God. Where's your brain, Jay? Class, let's move on because I guess Jay's sitting on his brain. Yo, dat new video yah go bad down. Just wait until mi see. Yo, Jayden. Online class, mi little brother. A weh yuh a do, dawg? Online class, dawg. So how yuh a do online class and clothes deh pon di line, dawg? Yo, yo, mi have a video idea mi waan show yuh, dawg. Class, mi a do, brother. Sir, mi can get 10 minutes go buy one snack or something, sir? Okay, make it quick. Yes, sir. Mi soon come back, sir. Number one class. Brother, mi seh mi a do online class. Wah matter inna dat, brother? Wah hard inna dat? Brother, mi hear yuh a talk bout Sam Sharpe deh pon di $20 bill, brother. A $10 bill Sam Sharpe deh pon. But by the way, dawg, yuh a bright sparks, yuh know, dawg. Yo, yo, mi friend a do online class, dawg. Yo, mi friend a do online class, dawg. So what kind of question yuh get? Dem question deh way easy, mi can bet. A see yuh thing. A see yuh thing. Last one reach on deh. Wait, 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 wait. How, how, how? Di teacher give mi one question pon mi online sitting, and mi nuh know it. So one plus one a how much? 'Cause she tell mi, yuh know. She tell mi, yuh know. One plus one a how much? Brother, dat easy, my youth. One plus one, man. Come on, my youth. Mi was seh mi have mi diploma, yuh know. Mi have mi degree. Mi have mi arm degree, my youth. But one plus one, dat 11. Oh, no, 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 no. Brother, yuh hear dat, yuh know? Oh, yuh know. Subscribe. yes, guys, before di video start, mi need yuh fi like, share, comment, and subscribe. And guys, please turn on post notification, because unu nah turn on di post notification fi di post notification post dem. Enjoy this video, guys. Yeah, man, baby, man, yuh done know mi deh, man. Yuh know a ting, yuh done know mi deh pon mi Mark X, yuh see it? Oh, switch this to camera, man. Oh, see it yah. Yuh see mi? Hello, sir. Oh, yuh just a see mi and mi feel like yuh Bluetooth a give problem, man. Yeah, man, a mi new Mark X this, man. Yuh see it? Mi new Mark X, man. Weh yuh a talk bout, man? Eh? Is this your car, sir? Fool, lef up from right yah. Yuh know mi a who? Eh? Yuh know mi a who? Lef up from yah so, man. Yuh come a chat chat off yuh mouth. Eh? Yo, lef up from yah so, man. Baby, I want You kill the owner of the car as yet? Copy. Yes, sir. Leave no trace, Sergeant. Okay, sir. Yeah, man, yuh know seh deh wi out yah work, man, with the East. Jesus is Lord. Give mi sit now, man. Give mi sit now, man. Out yah work like all the time. No, no, yeah, man, big up yuhself, man, officer. Big up yuhself for yuh duty, man. Subscribe. So yes, guys, before di video start, mi need yuh fi like, share, comment, and subscribe. And guys, please turn on post notification, because unu nah turn on di post notification fi di post notification post dem. Enjoy this video, guys. Jesus is Lord. No, this don't right. This don't right. This is, yo, mi, Jesus is Lord. Why this? No, this come like dem tek fi idiot, yuh know. This come like dem tek fi idiot. How dem expect mi fi upload a video? Mi a go call dem right now. Hello, cheapest Wi-Fi company on earth. Hello? Unu a ramp wid mi ting. Unu a ramp wid mi ting. Weh yuh mean by? Eh? Weh yuh mean by? Mi want Wi-Fi right now. Yuh want mi come fi yuh? Eh? Yuh want mi come fi yuh? Better see mi right now. Hold on, mi gun. I'm just working here. Like, what's wrong with your Wi-Fi? Hold on, mi ting dem. Eh? Weh yuh mean by? Eh? Mi nuh business. Wake up, yuh, yeah, slow down mi chopping game, yuh know. Eh? Mi a scammer. Weh yuh mean by? Eh? Hold it back. Shut up with your little bit of money. Shut up. Yeah, yeah, slow down mi ting inna yuh. Eh? How yuh feel like upload di next Step Down comedy? Yeah. Eh? Yeah. This can't be real. Like, it's been 3 days, like, when Wi-Fi, like, when Wi-Fi deh? Search up your Wi-Fi, honey. We have here that you owe her $84,000 for 6 months Wi-Fi. So I'm gonna send the police out your house right now. Hello? Hello? Subscribe. Pull up inna di feeder, friend dem a chop a money, think like greener. Chop chop day and night, mi nah ease up. Island goods up, mi a work science. One a my brick dem tall like giant.